Цхинвалы районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик азылд инвестицион программӕйы фӕлгӕты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдоныл. Дменисы хъӕуы федта ногарӕзт сывӕллӕтты цӕхӕрадон, базонгӕ ма хъӕуы цӕрджыты проблемӕтимӕ дӕр. Хицауады сӕрдар хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан бабӕрӕг кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕуӕг объекттӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Дменисы хъӕу у республикӕйы стырдӕр хъӕутӕй сӕ иу ӕмӕ дзы проблемӕтӕ дӕр ис дзӕвгар, фӕлӕ уыдон цадӕггай иварстгонд цӕуынц. Хъӕуы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн, сӕ проблемӕтӕ иварст кӕныныл сын кӕй кусы, уый тыххӕй. Горӕт иу стыр населенный пункт Ноче Дменисы. Хӕзӕрттӕй дӕр, адӕмӕй дӕр. Ӕмӕ сын проблемӕтӕ уый фӕдыл дӕр и тынг бирӕ. Размӕ сӕм донӕй фӕкӕлсыстӕм. Афтӕ тӕрсынч, раздӕр куыд уыд донӕй, афтӕмӕй. Садиктӕ может ӕрцыдис, тыхджын джабӕх садик. Школа ремонт у. Фӕндаг сын центральный фӕндаг сарӕзтам, асфальт, уымӕй дӕр райгонд сты. Рухсӕны тӕрсынч. Уыимӕ иумӕ ма уӕддӕр ис бирӕ скъуыддзагкӕнинаг проблемӕтӕ дӕр, фӕлӕ уыдон аиварс кӕныныл цӕуы активон куыст. Хъӕуы администрацийы бӕстыхай сӕвзӕр уавӕры, кусынӕн дзы хуымӕтӕг уавӕртӕ кӕй нӕй, уый фӕдыл сӕ тыхстдзинад равзӕрстой кусджытӕ. Сельсовет кӕм уыдысты администрацийы хӕсы здание, во-первых, зӕронд, стӕй размӕ библиотекӕ дӕр ис, кӕддӕр больница дӕр ӕмӕ нал бӕззы. Ремонтӕн дӕр йын гӕнӕн нӕй, хъӕуы сыхыл. Мӕнӕн ахӕм хъуыды, цӕмӕй милицӕйы ӕмӕ администрацийы здание иумӕ бакӕнӕм. Фӕлӕ уый дӕр бынтон нӕу, финансовый фарстатӕ нырма нӕ бон аскъуыддзаг кӕнын нӕу. Хӕдоны кӕд нӕ бон суай, уӕд уыдзӕн кӕд нӕ бон суайд. Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ ма бахатыдысты хицауады уӕнгтӕм, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕуой хъӕуы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард ӕрцыд, уыдон. Адӕм ма цымыдис кодтой хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарстытӕм дӕр. Бирӕты фӕнды фермерон хӕдзӕрттӕ саразын, фӕлӕ сын фадӕттӕ нӕй. Азылды рӕстӕджы ма бабӕрӕг кодтой, ӕрӕджы Дменисы хъӕуы цы сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Садик инвестиционный программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыди. Бынтон ӕрӕджы сарӕзтой, радтой йӕ махмӕ уже. Тыхджын джабӕх мидӕгӕй сӕттӕ у, штат нӕма садикӕн нӕй, нӕ сӕрӕхсӕ кодтой нӕхи сад. Цыдӕр ис ма зындзинӕдтӕ, цӕмӕй штатон расписани саразӕм садикӕн. Уый дӕр ӕввахс рӕстӕджы куыд ӕмӕ ӕчӕнцози уже спущен. Дменисы ног сабидоны ис 100 бынаты. Уый баконд ӕрцӕудзӕн, цы чысыл проблемӕтӕ дзы ис, уыдон скъуыддзаггонд куы рцӕуой, уӕд. Дменисы хъӕуы сывӕллӕттӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног арӕзт рӕсугъд сабидон. Ам алцыдӕр арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгонӕй кӕй цӕудзысты ардӕм. Гӕззаты Еленӕ Коцаида, информацион рауагъд абон. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн пресс-тур сарӕзтой Ленингоры районы Цъинагары хъӕмӕ. Журналисттимӕ ма уыдысты мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Гобозты Вячеслав ӕмӕ адӕймаджы барты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Тасойты Инал. Уыдон ма цӕрджытимӕ ныхас кодтой ӕввахс рӕстӕджы ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл цы бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Мыхуыры ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты инициативӕмӕ гӕсгӕ массон информациты фӕрӕзты минӕвӕрттӕн организацигонд ӕрцыд пресс-тур Ленингоры районы Цъинагары хъӕумӕ. Балцы сӕйраг нысан уыд хъӕуы цӕрджыты уавӕртимӕ бынаты базонгӕ уӕвын, афтӕ ма цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уыдон сбӕрӕг кӕнын, цӕмӕй хъӕуы цӕрджыты проблемӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕ ӕнӕзынгонд ма уой республикӕйы къухдариуӕгадӕн, уый тыххӕй пресс-турмӕ ӕрбамбал адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты барджын минӕвар Тасойты Инал дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ цӕрджыты кӕй цымыдис кодта Уӕрӕсеимӕ ӕмгуыстад ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фарст. Цӕрджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй алкӕмӕн ӕмбӕрстгонд нӕу бадзырды нысаниуӕг ӕмӕ адӕмы хсӕн парахат цӕуы алыхуызон дам-думтӕ. Афтӕ ныхӕстӕ кӕнынц, ацы бадзырдтам президенты нӕ фӕнды, иу мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕнмӕ кӕд президенты нӕ фӕнды, куы нӕ фӕнды, фӕлӕ куыд ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ цӕуы бадзырдмӕ. Дзӕх адӕмӕн бамбарын кӕнут, адӕмы хсӕн ацы ныхас дзӕбӕх кӕнут мӕ, арӕхдӕр кӕнут мӕ, алчидӕр бамбары уымӕ. Бирӕ ӕппындӕр не мбары мӕ ацы пъаникъамӕ, ацы зыгъуыммӕ ныхас цӕмӕй ма уа, уый мӕ фӕнды. Афтӕ ӕндӕр хицауады хӕрз. Кӕд нӕ фӕнды, уый гӕнӕн куыд и, ме ма фӕнда. Ацы фарсты фӕдыл Мыхуыры ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Гобозты Вячеслав цӕрджытӕн афтӕ радзырдта. Пашы базӕрдӕ инициативӕ фыццагдӕр загъта йӕхуыдтӕг президент Тыбылты Леонид. Уый инициативӕ уыдис. Уый йӕ загъта дыууӕ мӕрдӕгмӕ размӕ фыццаг мӕнӕ абхазтӕ куы бафыстой сӕ базӕрд нӕ. Уый фӕстӕ загъта, что мах дӕр мӕнӕ ерӕн уже райдыдтам Уырысимӕ ахӕм базӕрд цӕттӕ кӕнӕн. Мӕнӕ интеграцийыл куы дзурӕм нӕ, хӕуи нын махӕн тынг ахсджиаг фарста Уырысимӕ интеграци. Мӕ президент уӕд куы зыдта, уӕд фыццагӕй дӕр загъта, что ну, дословно было, что я предложил рассмотреть все варианты интеграции, начиная от прямого вхождения в состав России до каких-то других моделей, которые существуют. В ходе этих переговоров с Россией было много, все эти моменты были проанализированы. Все было четко сказано. На сегодняшний день Уӕрӕсе сӕхуыдтӕг загътой. Абоны бон там вариант прямого вхождения Южной Осетии в состав России, он не может быть. Ашы базарт нӕ мах тынг хъӕуы, ашы базарт фыст хъуымӕрсӕуа Уырысимӕ, мӕрсӕуджени тагъд рӕстӕджы. Ацы бадзырды фӕдыл дыууӕ паддзахады минӕвӕртты рдыгӕй дӕр бирӕ бакуыст ӕрцыд, банысан кодта адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты минӕвар Тасойты Инал. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бадзырдыл кусджытӕ сӕйраджыдӕр бацархайдтой, цӕмӕй бадзырд пайда уа дыууӕ паддзахадӕн дӕр. Может, бадзырд кӕд ӕрфыссой, планироваться кӕнай, ӕмӕ йӕ сисой уыцы таможня. Кӕд ӕй ӕнӕхъӕнӕй нӕ сисой, уӕд ахӕм вид вӕййы, ӕмӕ адӕмӕн ноджы ӕнцондӕр уа, фенцондӕр уа. МВД махмӕ зайы нӕма. То есть, фӕлӕ уыдзӕнис мӕнӕ координационный центр. А вообще координационный центр куы материально-техническое обеспечение кӕсы мах МВД, уый ноджы мӕнӕ Уырысы куыд у, ахӕм уыдзӕнис. То есть, ерын тӕккӕ махӕн фадат нӕ ис ӕмӕ экспертизӕтӕ йедтӕ аразӕм ахӕм йедтӕ, Уырысмӕ цы арвитӕм. Ерын та нын уыдзӕнис ахӕм йедтӕмӕ, ам цы нӕхимӕ мӕнӕ Чъребайы цӕрӕджытӕ. Так что ашы базыд. Йӕ ныхмӕ ничи у. Просто ерын тӕккӕ бирӕтӕ дзурынц мӕнӕ босӕ Уырысмӕ, босӕ Уырысмӕ, фӕлӕ ерын тӕккӕ Уырысӕн ус фадат нӕй, цӕмӕй мах сӕхимӕ айсой. Мӕнӕ ерын шы вариантыл ӕрлӕудзыстӕм, ай у самый оптимальный вариант. Ног бадзырдмӕ бандавдзӕн пенситӕ ӕмӕ куыстмыздтӕ уӕрӕсейаг стандарттӕм ракӕныныл. Вот договор об интеграции, о союзничестве интеграции, он предусматривает, что зарплаты наших бюджетников, социальные пособия, пенсии и так далее, они все будут подняты до российских этих. Причем этап-то стыр нӕ райдыдта, можно и 15 лет поднимать, а можно этот. Я думаю, что мӕнӕ сейчас базарт фыст куы рцӕуа, ма сейчас мӕнӕ тагъд рӕстӕджы ӕрцӕуджын фыст, стӕй йӕ фӕстӕ соглашение-тӕ ис, кӕдӕм хъуамӕ по конкретному отраслям фыст ӕрцӕуа, ӕрдӕг азмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой. Хъӕуы цӕрджытӕ ма ӕрдзырдтой ныридӕгӕн цухдзинӕдтӕ цӕмӕй ӕййафынц, уыдӕттыл. Раивын хъӕуы рухсы цӕджындзтӕ ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Хъӕуы уӕнгтӕй иуыл дӕр нӕй рухс. Цъинагары зонӕйы цы фадыгон рынчындон ис, уым алы специалист нӕй, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ раразмӕ кодтой ахӕм хъуыды, цӕмӕй сӕм рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цӕуой республикон рынчындоны дохтырты бригадӕтӕ. Проблемӕ ма вӕййы телефонон бастдзинад ӕмӕ интернетимӕ. Хъӕубӕстӕ иууыл стырдӕр бӕллиц та у, цӕмӕй сӕм цӕуа донхӕры дон. Уый куыннӕ ӕрцӕуа ревстӕд ӕмӕ адӕмӕн ӕндӕр завод махмӕ нӕй, иунӕг нӕма уыцы хъуыддаг арӕзт куыннӕ ӕрцӕуӕд, адӕм сабыргай ардыгӕй цӕуынц. Уый арӕзт куы ӕрцӕуӕд, то адӕм райсдзысты мӕ кусын чи уарзы, исты бакусдзӕн, нӕ ауӕй кӕндзӕн. Дыккаг та уый мӕнӕн уӕртӕ нӕ электричество линия чи у, иууылдӕр у хӕрх. Мӕнӕн дымгӕ куы радымы, уӕд рухс ахуыссын байдайы, ма дӕ фыдӕбон кӕнынц. Цъинагары хъӕуы администрацимӕ хауы ӕхсӕз хъӕуы. Уыдон сты Гъдулет, Дзукъаты хъӕу, Орчъосан, Абреу, Монастъер ӕмӕ Цъинагар. Хъӕуы цӕрджытӕ банысан кодтой, фӕстаг дыууӕ азы сӕм бӕрӕг кӕй фӕхуыздӕр республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй хъусдард. Цалдӕр азы размӕ хъӕумӕ бауагътой нуазыны дон. Бирӕбӕрцӕй фӕхуыздӕр сты фӕндӕгтӕ хъӕумӕ. Автобустӕм цӕуы къуыри дыууӕ хатты. Дыууӕрдӕм фӕндаггаг иу адӕймагӕн слӕууы мины бӕрц. Ацӕугӕ азы кӕрон хъӕуы администрацийы ӕмӕ клубы кусджытӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕджы бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын сӕ къух фӕдаргъ кӕна бӕстыхайы агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Ныр сӕ куырдиат сыххӕст. Ерын крыша уырдӕг ивд. Ӕвӕццӕн цыбыр рӕстӕгмӕ раивдзысты. Фаг кӕны ластой сӕ материал дӕр ам исмӕ, ӕвӕццӕгӕн иу-дыууӕ къуыримӕ фӕуыдзысты. Тагъд рӕстӕджы та кусджытӕ рывнӕлдзысты бӕстыхайы рудзгуытӕ ивынмӕ. Тыбылты Эльвира Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Интернеты лӕггӕдтӕн кӕд ӕвӕрццаг нысаниуӕг ис, уӕд ын ис ӕппӕрццаг миниуджытӕ дӕр. Цӕвиттон, ӕрӕджы интернеты чидӕр баппӕрста видеоныв, кӕцы фенгӕйӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕд сӕхи банымадтой ӕфхӕрдыл. Ирон фарн, намыс ӕмӕ ӕгъдау хъахъхъӕд цӕуынц уӕззау дуджы, йӕ раттӕг зӕххыл бирӕ зынтӕ чи бавзӕрста, уыдоны хсӕн. Йӕхи ирон чи хоны, уыдон та нӕ барынц ӕнӕгъдау хъуыддӕгтӕ уынгӕйӕ ӕмӕ ӕрыхъусгӕйӕ дӕр. Ӕрӕджы интернетмӕ цы видеоӕрмӕг ӕппӕрст ӕрцыд, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыд ирон лӕппутӕн. Хорздзинӕдтӕ дӕр нӕм бирӕ ис, фӕлӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕй дӕр нырма цух не стӕм. Ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн апарахат ис ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, уыцы чызг у не мзӕххон. Фӕзӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, хуызӕнӕй хуызӕнмӕ лӕг амардӕуыд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кӕй кой кодтой ӕмӕ ма абон дӕр кӕй кой кӕнынц, уый уыцы чызг кӕй нӕ разынд. Ацы видеосъемконӕн ӕрбаппӕрстой ахӕм хуызы, ома сылгоймаг у не мбӕстаг ирон чызг Шорбаты Лаура. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр куыд ирон адӕймӕгтӕ, афтӕ нын уыд тынг зын. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ус чызг нӕ разынд. Уымӕ гӕсгӕ домын алкӕмӕй дӕр, цӕмӕй нӕ хъуаджы дам-думтӕм ма хъусой ма сӕ ма кӕной. Ацы хъуыддаг цы фӕстиуджытӕ расайдта, уыдоныл та кусынц мидхъуыддӕгты министрады хи ӕдасдзинады управленийы кусджытӕ. По факту неправомерных действий отдельных сотрудников УВД города Цхинвал и ОМОН МВД РЮ в отношении четверых граждан Республики Азербайджан, имевшая место 20 января 2015 года в торговом центре «Солнечный» и «Московская ярмарка», приказом министра внутренних дел создана комиссия по проведению служебной проверки. По проведению служебной проверки виновные сотрудники милиции будут привлечены к дисциплинарной ответственности. Тыбылты Эльвира Остаты Заур Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы уагъд ӕрцыд Кавказы иуыл ирддӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Чилӕхсаты Магрезы куыстыты равдыст. Уӕрӕсейы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕджы куыстыты равдыст нысангонд ӕрцыд йӕ 75 азы юбилеймӕ. Уый активон хайад исы регионалон, ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон равдыстыты. Чилӕхсаты Магрезы куыстытӕ ӕвӕрд сты Мӕскуы, Санкт-Петербург, Дзӕуджыхъӕу, Киев, Омск ӕмӕ Цхинвалы музейты. Уый ма кӕны ахуыргӕнӕджы куыст дӕр. У Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты нывкӕныны кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Йӕ персоналон равдыст кусдзӕн 8 февралы онг. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом Знауыры районы уыдзӕн ивгӕцӕст. Бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауадздзӕн мидхӕццӕг къӕвда. Дзауы районы ивгӕцӕст. Бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус. Рауадздзӕн чысыл къӕвда. Горӕт Къуайсайы дӕр уыдзӕн ивгӕцӕст. Уӕлдӕфы температурӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауадздзӕн мидхӕццӕг къӕвда. Ленингоры районы ивгӕцӕст. Бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕцӕст. Бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.